ntawm no yog xov tooj cua hais lus Hmoob. Ib hnub muaj ob zaug hais thaum lub sij hawm hais thiab lub sij hawm tsis hais. Nce raws li peb huab cua ntawm peb tus ncej xov tooj los peb tus ncej huab cua qhov siab yog 1 mev 5, qhov dav yog 50 xas. Ua neeg nyob xyaum ua neeg txim txiaj. Xav muaj nyiaj yuav tsum mus tub sab, xav noj qab yuav tsum mus nyiag luag tej zaub coj los kib yus thiaj li ntsib txoj kev tau zoo mog kwv tij Hmoob. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab peb xov tooj cua hais thaum lub sij hawm hais thiab lub sij hawm tsis hais los ntsib sawv daws rau hnub no. Hnub no peb kuj muaj xws li ntaub ntawv xa xov xa moo nrog rau xov xwm txawv teb chaws thiab me ntsis lus nruab nug. Yog li no hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tus deb tus ze tus nyob hauv lub ntiaj teb thoob plaws qab ntuj no, tsis hais tus loj tus me tus laus tus hluas, lub caij no los kuj yog caij ntuj nag lawm thiab sawv daws mus qhov twg los ua zoo saib, maj mam mus, mus tom ntej ntsia tom qab ua tsam npleem ntog thiab. Tsis tas li ntawd los cov caij tsheb los yog cov mus kev deb yuav tau khiav khiav thiaj li txog sai. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws ua ntej no los mloog peb ntaub ntawv xa xov xa moo ua ntej tso. Niam thiab txiv vam tsuj nyob rau lub zos Ploj Ntais xa tsab xov no mus rau tus ntxhais vauv nce npleem nyob rau lub zos Pom Nkaus. Hais rau nej paub hais tias lub caij no los yog lub sij hawm no ntuj kuj los los nag cua loj hlob ua rau wb lub tsev nqeeb ncaj tag lawm. Yog nej hnov tsab xov no kom neb npaj ceev los yog neb maj tu hmab txiav ncau thiab txiav ntoo npaj tuaj duav ruv thiab tuaj khi wb lub tsev kom cua hlob txhob ya ya. Niam txiv kwv tij neej tsa leej twg hnov thiab paub thov pab mus hais rau nws mam li ua koj tsaug. Sab no yog lus nruab nug muaj ib tug tij laug los yog tus txiv ntxawm Vam Tshum, nws lub npe hu ua Vam Tshum. Koj kuj sau tsab ntawv no tuaj hais tias xyov ua li cas koj twb laus tag muaj poj niam me nyuam tag lawm tiam sis mas koj pheej tso tsis tau txoj kev ua si tham hluas nkauj tseg kiag li. Es koj sau tuaj nug hais tias seb peb teb rau koj es seb yuav ua mus ntxiv los yog tsis ua mus ntxiv. Qhov no peb xov tooj cua teb rau koj hais tias kav tsij ua mus ntxiv tsam koj tau tsawg. Txoj kev ua neeg nyob thiab txoj sia tsis tshua ntev, kav tsij maj nroos ua li koj ua ces yog lawm. Yog koj tsis maj li ntawd tsam koj tau tsawg. Lo lus teb rau koj hais tias muaj li no xwb. Txuas ntxiv ntawm no mus yog xov xwm txawv teb chaws. Dua li tas li ntawm ob peb hnub dhau los no peb xov tooj cua tau saib YouTube nyob rau ciam teb Suav thiab ciam teb Amelikas lawv tau sib txeeb ciam dej ciam av. Hnov hais tias Amelikas yuav thauj caj luaj Nokia tuaj tua kom Suav lub teb chaws ntsoog thiab tawg kom tas no. Tab sis tau ob peb hnub txuas ntxiv dhau los no, peb xov tooj cua tsis tau saib YouTube lawm, xyov lawv sib ntaus sib tua li cas lawm tsis paub. Xov xwm txawv teb chaws muaj li ntawd xwb.